Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Tumu natai ke cherita pagi tu laban kemari timpang ditu siti aja. Nya kebuah aku nyetumu natai ke ditu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu tu peluang aku becherita aku tetap datai ngagai belebu kita ke udah bisi nganti dia. Ngambi ke enda entu mayuh muai masa kena kitai becherita aku ka berengkah nampung ke kita. Cherita Jabong ba tusun ke 16. Nyadi tusun ke 15 Cherita Jabong deleka ka aku naka sida tak baru udah nyabong Jabong jadi enggau Lanyut anak Payang kenu ko. Laban enggai bangat ngemalu ke orang ga. Tudah Jabong tu. Iya meda Lanjut nya ke bangat nyau keran. Nemu iya ati apai Lanjut enggau indai Lanjut nya suba sigi enda amat. Tang iya meda Lanjut nya tak bangat nyau keran amat. Diatu dep peda iya tak udah bejauh enda berubah. Ati Payang enggau Simah. Terima iya aja. Kenu ko, nyadi Jabong ke nerima nya tadi ukai enggau ati ke mutus amat tang laban ke enggai enggai ngemalu sida ke dia lebih agi Simah laban maya nya maya apai ke enggai menantu ke iya suba tusi orang nya. Simah tu empu nadai jako tang apai enggau indai iya ke bisi jako. Nya kebuah iya enda ka ngemalu Simah ba mua orang mayuh dia. Nyadi terima iya aja. Udah nya lalu diberi apai Simah nya pemai. Kena mampul pemalu bendar benaga sigi beri ke pemai lanjut tanah sebidang kenu ko. Nyadi diterima tudah. Jabong baka nya meh utai nya. Aaa ari siti sida iya nyau betulung enggau Jabong bebai ke benda nyikin. Jabong enda pegai ke benda nya. Kenu nyadi simah lalu entudi iya aja pulai nitih. Nitih iya baka nya ukai tanya ukai semua nya. Tu orang ke baum tu tadi deh utai ke enda nemu ke. Ngaum ke nya baum ke jadi ngasuh Simah nya belaki jadi enggau sapa. Tang sekali tu Simah nya udah enggau Jabong pulai ngagai menua sida iya. Nyadi kenu ko nyau bisi meh orang ke begulai enggau unyu enggau layun ba rumah dia. Nyadi pengelama. Simah nya ke Simah ga lanjut nya ke jadi ngugi ke Jabong. Jabong tak baka ke bujang suba. Nadai kala tinduk dibilik begulai enggau lanjut iya. Nyadi lanjut tinduk ba peninduk dibilik. Jabong meruan tinduk ba padung iya deruai. Kenu ko enda nemu nama pengawa Jabong tu beketu. Nyadi nyau pengelama seduai tu jadi bisi iya ke setengah taun seduai tu udah jadi. Pia mega selalu nemuai ngagai apai laban rumah kena jauh ngagai payang kin apai tu udah lanjut. Datai din pia meh seduai tu tak enda begulai tinduk. Nyadi lanjut tu tinduk di bilik ba peninduk iya ngelama sebedau belaki suba tang payang kenu ko ka gi begulai enggau bala bakih tinduk deruai. Tak bekenya belama enti bisi menuju hari seduai dia tujuh hari meh. Jabong tu tinduk deruai alit nal ati. Payang enggau Simah meda pengawa Jabong nya tak baka nya. Kenu ko. Nyo nama deh udah nya pengelama diau dia pulai bai Jabong tu. Kenu ko cherita. Maya seduai ke pulai endang baka ke ngelama tu enda berubah Jabong. Sigi nadai kala ngeleka ke padung nya tinduk. Endang dia belama-lama. Baka ke bedau bebini. Engka iya enda ngasai diri empu bisi bini. Kenu ko. Nyadi nyu ke puas baka nya dia Jabong tu tadi madah kediri ka mindah ba Simah. Nyadi aku tu ka bejalai nyadi pejalai ka tuju aku tu enda temu pia deh ko Jabong bejaku enggau lanjut. Enti sema aku enda datai, angka nya bisi penusah ke berat ninggang aku. Anang ke dek nganti aku kelalu lama. Pia deko Jabong bejako enggau Simah. Tang enti nadai utai ke nanggul. Ambih ba aku lama. Menua tiga taun aku sigi pulai kitu pia deka Jabong. Nyadi ba runding Jabong iya pulai kia ukai ka ngabas lanjut nya laban apai enggau indai iya bisi dia. Nya ke tuju iya ka pulai. Nyadi iya berani ninggal nya laban bisi simbah dia. Pia mega kenu ko cherita. Ukai bisi simbah bisi lanjut. Maya Jabong ke nurun ka nurun iya pan bisi bejako enggau apai enggau indai iya lalu bejako enggau bujang sida serumah iya ti sema aku nadai aku mindah tauka lama enda pulai. Peda kita apai enggau indai aku. Nyadi sekali tu aku ngarap kita nyaga laban aku tu nyau ka mindah. Kebuah aku tu ka mindah bisi utai ke dasuh orang gaga aku ke enda tau enda. Aku enggai nyadi nyebut kita diatu. Nganti aku datai ila nya baru aku kita meda baru aku ulih nusi. Pia deh ko Jabong bejako enggau bala sida dia. Iya madah ke apai enggau indai sida Simah baka nya. Tang utai nya disebut enda disebut amat amat nama kebuah ka mindah. Nama utai ke dasuh orang. Iya tu tadi tak baka ke bisi utai enda tau enda dikereja deh. Nyadi kenu ko cherita maya nya nyau sinu amat meh sida serumah ngenang ka. Pemindah Jabong ke sekali tu ukai agi nya ngayau. Ti ngayau enda patut gi ka kediri enda ngemai kitai tu enda ngemai orang ketuai bala kitai tu kaban bakih iya tu ga debai baka ke ngelama tu. Pia deh ko. Sida ke ba menua nya kenu ko cherita nyadi nadai lah tagang. Jabong pen lalu mindah. Pengenyau pejalai Jabong nya tadi enda temu kini ketunga kenu ko. Baka orang ke ngelelang kediri Jabong tu. Nyadi nyau bisi setengah taun Jabong tu ke udah belelang nadai ga nya bangat lama enam bulan enti baka kitai ke diatu. Dia mah. Lanjut kenu ko lalu ngemai entua iya nemuai ngagai apai enggau indai iya kin. Nyadi nemuai kin datai din nyau tekenyit payang enggau simah meda sida tiga ke datai tang Jabong nadai enggau. Nyadi sida nanya kini ke Jabong. Uhh nyau bejalai Jabong belelang. Laban munyi ku iya, bisi utai kena tau enda dikereja dasuh orang nyadi mayuh enda sinu enda ninga jaku ke tinggal ke iya. Pia deh ko Unyu enggau Layun bejaku enggau Isan iya. Empu pia iya meda te nadai berita nadai padah kitu enti utai nya bangat te enda tau enda dikereja. Pia deh ko. Enda meh aku nemu nama utai ka kereja nya. Tang utai nya nyu baka ke enda tau enda beguna amat ba iya. Agi enti nya ngayau tentu bebaik ke bala baka ke ngelama tu enda iya ngemai orang ke tuai tentu bala bakih iya bai iya tu enda. Pia deh ko sida becherita enggau Payang enggau Simah. Kenu ko tusah amat ati Payang dia. Utai ke balat enda ngenusahka ati Payang. Munsuh iya ke naban ke anak iya suba. Ingat kita gura. Lalu bedau ulih nya. Enti sema. Jabong tu nadai pulai. Sapa meh orang ke patut dikandal ke iya ngiga gura nya. Haa baka nya ko nya kebuah payang tu balat enda tusah ati. Iya pa nya udah tuai. Kenu ko nadai entu ulih mindah agi tang pemangah da rumah dia umah iya bisi gia berubah. Tang agi bisi ngembuan ati ke mangah baka nya. Nya nama deh kenu ko cherita da enti sida iya nyau bisi setaun tudah Jabong udah ninggal ke rumah sida iya nya. Nadai ga datai. Nyau kedua taun Jabong udah ninggal ke nya nadai ga datai. Naka penusah ati Simbah eh ati Lanyut nganti Jabong nya. Laban iya madah enti bisi meniga taun iya nadai pulai engka bisi penusah ke berat ninggang iya nyadi anang nganti iya pia deh ko jaku Jabong maya ke nurun belelang madah ke iya suba. Tu nyudah dua taun nyau dua taun lebih. Nadai ke datai. Nyadi leka kitai dulu jabong ke belelang tu tadi. Diatu kitai nyu ngenang gura ke ngelari kediri suba. Kenu ko lebuh iya ke udah ngelari kediri iya endang nadai runding bukai. Sigi ati begiga ke raban. Iya nya kering gura nya deh. Tang kediri iya aja enda agi berani nyerang menua kitai Iban pia. Tang enti bisi orang begulai enggau iya berani iya. Ti kediri aja kayau anak ulih iya. Gura tu suba. Tang ngalah ke rumah kering neni enda meh kediri. Sida Jabong tu kering meh nya enda meh kala kediri. Tang enti udah datai ba menua munsuh bepantap nadai orang nulung ka peda kediri tang ari rumah dini ka kala kediri. Ya. Kenu ko baka nya meh gura tu semampai begiga ke orang nyau ke puas puas gura ke begiga ke orang dia meh bisi tetemu ke orang ke patut kenu ko iya tang engka enda meh nya ngering iya nya. Nyadi ke raban iya. Nyadi nyu ke puas gura tu bejalai kenu ko iya tetemu ke siti rumah panjai iya nya betuai ke ukal. Ukal nama tuai rumah dia. Nyadi ukal tu kenu ko cherita orang dia kering ka. Tang meh empai temu laban iya empai kala bibat ngelaban gura. Rita iya ke disebut orang kering, gura enggai ngemai iya bibat. Iya ke sigi minta tulung orang nya deh. Kati ku iya ka ngemai nya bibat. Ninga rita orang madah ke ukal tu kering lalu bisi mega bala anak biak ukal dia ke tau dikarap bala sida Jayan, sida Gerinsang kenu ko nya manuk sabung ukal meh tu. Dia meh senang amat ati iya ninga orang ke nyebut ukal tu kering. Nyadi iya lalu begulai enggau orang dia baka ke ngampal meh tudah baka nya nyamai agi disebut baka nya gura tu dia tadi. Lalu becherita ke penusah diri utai ke udah nyadi ba iya. Kenu ko pu nyau sinu meh sida ukal sida jayan sida gerinsang ninga sebana tudah gura. Sida enda nemu pengering gura tu. Kumbai sida enda kering gura tu deh. Meda iya tak balat enda sebana baka nya. Nyu kasih. Nyu ngiga orang ke patut nulung pia deh ko. Au pia ni gat pia ku sida dia igat ku sida iya. Manah ga nasib ende datai kitu. Nadai kami tu bangat berat deh nulung ende ba pengawa utai ke baka nya. Anang ende tu bansa kitai. Au sema iya munsuh. Madah diri minta tulung selalu ditulung enti iya amat udah ka begulai bebayak enggau enggau kitai. Anang gede tu sigi bansa diri empu. Tak padah kede aja dini utai ke bangat enda alah de nya. Bangat ngambih ke bala kita. Nadai kami tu beleman deh. Dek meda. Betul mede nya ke datai kitu. Perening dek utai ke begantung sebelah berilang kami nya. Au ngambi ke bisi kena nambah ke nya ila. Kasih enda ninga dek tan nadai menua agi. Pia deh ko. Sida ukal bejako enggau Gura kenu ko. Nyaa nama deh meda baka nya. Sida Gura lalu baum ngemai bala ukal nya. Kenu ko cherita bala ukal tu tadi bisi rumah bukai ke semak nya tang enti rumah agi enda entu panjai. Enda ibuh bebai ke orang. Pia deh ko ukal enggai ke nadai dibagi ke pala iya. Tang enti rumah nya kelalu panjai ka kitai ngemai rumah kena jauh ari kitai tu ne baka ke nadai kitai tu kering magang orang nya. Pia deh ku ukal tang ne ibuh kitai nguji. Tang enti utai enda alah la nemu kitai mutal ke. Pia deh ko ukal kenu ko cherita. Nya sida iya lalu ngaga timpuh kenu ko. Nyadi maya sida ke begaga ke timpuh nya nadai entu bangat lama laban kereban ke dikena ngayau mulau bala sida ukal endang sigi bisi nadai rusi kereban sida nya kena sida ngayau ngelama tu laban ke jarang enda ke bangat balat enda bepantap deh tak enda entu nyamai ga orang laban sida iya. Nya kebuah sida tu. Kereban ke nadai entu rusi endar deh. Nyadi utai ke enda tau enda gaga. Laja. Amat ga kelia. Beguna amat. Ku nya mai begaga ke nya bambi begiga kipuh. Nyadi kenu ku cherita maya nya. Datai ba timpuh dia meh sida tu nurun. Nurun napat ke menua Nul Gura naban ke lanjut suba. Nya ka tapat ke sida. Ya. Nyadi mupuk sida tu bejalai. Leka kitai dulu. Sida tu ke mupuk nurun ngayau ngagai menua sida Kachung ke rumah Kachung ke iya dia anu lanjut suba deh. Diatu kitai nyu ngenang Jabong iya ke belelang. Kenu ko cherita Jabong ke belelang nya tadi nyu kepuas iya belelang meh tudah Jabong iya lalu tetemu ke siti rumah panjai kitai Iban kenu ko iya nya. Rumah Bunan. Au tuai Rumah Bunan. Nyadi tuai Rumah Bunan tu bisi siku anak dara ke benama Misi. Nyadi nyau pengelama iya ke ngampal dia kenu ku cherita laban iya tu ngampal endang sigi diau ba tuai rumah. Nyadi Jabong ke datai dia madah kediri digagai munsuh rari nadai bukai endur ngenduh diri nyut temu ke rumah kita lalu diau ditu aku. Ka ku pulai ke menua aku takut ga pulai kediri. Pia deh ko Jabong bejako enggau tuai rumah Bundan enggau bala sida ke dia. Pu kasih amat meda iga. Iya deh ko tuai rumah Bunan. Nyadi tuai rumah Bunan tu nyau ga umur iya tang. Sigi jaku mentas digat kia tudah Jabong. Jabong enda baka ke nembiak endar. Kenu ko. Nya meh aya pia ku Jabong. Enti sema aku tu tak nadai temu endo nadai tetemu ke rumah kita tu enda nemu dini endo aku diau. Tak sebelah kampung enda jerih aku tu mati ditemu munsuh baru. Nyadi munsuh ke ngiga aku nya nasib amat kena temu ke aku. Angka sida nyau limpang ke bukai. Au enti baka bisi orang ke berani tegal sereta kering. Enda aku rari enti bisi orang nya enggau aku. Tang bangat nadai eh. Kediri aku aja ngambi ke dempa sida iya. Dempa sida iya mata empai meh aku tu chukup. Pia deh ku Jabong nya enggai nyadi enda lari. Pia deh ku Jabong. Nyadi kenu ko cherita, Jabong ke becherita munyi nya kira ngeruntuk kediri dia. Iya ka nemu pemanah enggau pengenyai orang dia nerima enti orang kena kering baka iya nya. Ka kena sida nerima. Tang manah tuai rumah nya nerima. Iya lalu diau ba tuai rumah dia. Kenu ko. Nyadi ditanya ke orang meh apai enggau indai iya. Ih apai enggau indai aku agi bisi ba menua kami din. Pia deh ko Jabong. Ndai sapa ke enggau deh gagai munsuh deh. Nya meh kami ke bejalai suba tak kami ke bela serebak. Sida ke bukai enda nemu kini pengelari aku laban ke ngelimpang diri kitu. Munsuh nasib ukai ke rumah engka ngiga tetemu ke kami lebuh ke bejalai. Pia deh ko Jabong. Nya nyu sinu amat sida dia. Au ditu mega ari ke dek ke mulai kediri kediri aja. Manah diau ditu enggau kami ditu. Pia deh ko. Enti sema bisi hari pegila lusa. Taun siti nyila kini. Aku ngemai bala kami serumah tu nganyung dek pulai ke menua kita ga. Pia deh ko. Tuai rumah Bundan bejako enggau Jabong tadi. Au manah menya aya enti kita bisi ati ka nganyung ku pulai. Tang enti nyebut diri pulai kediri aja. Angka enda aku, enda entu berani ti nadai orang ngayung. Pia deh ko Jabong bejako enggau bala sida Bundan dia, tuai rumah Bundan. Nyadi maya nya kenu ko cherita, sida tu maya ke bekereja enda baka kereja ngelama tu ngasu beburu enda baka sida nya. Nyadi Jabong nadai nunjuk ke pengering diri ba sida iya. Sida tu nyau berasai sinu maya bintu ku utai. Enti bebunuh ke babi mangah semua maya ke ngasu nadai ngelak ke jabong. Enggai sida kasih meda tudah jabong nya enda kering enda tegal baka sida pia deh ko nya. Nyadi leka kitai ga sida jabong tu ke jabong tu ke diau ba rumah budan. Diatu kitai nyu ngenang. Bala gura ke dibai tadi enggau begulai enggau tuan mukal. Kenu ko datai bala gura nya semak ba menua iya ke endur iya tetemu ke lanjut suba. Semak dia, dia meh bejaku enggau tuai rumah ukal. Aaa ditu endur iya orang ke balat ne ngalah kami. Tu menua iya. Pia deh ko gura tadi. Nyadi kitai taja pan sida nya udah ditemu kitai enda ngering dek ga aya ukar. Tang kitai enda tau enda nyendia kediri nangi ga kitai. Laban siko orang ke kering ba menua sida dia. Aku tu enda entu nyamai laban kami serumah suba punas laban iya. Tang enda iya ke ngering dek aya. Enti besatup enggau dek nadai ke nya beleman. Iya dipeda dipeda rangkal baka nya. Pia dek ko Gura ngujum ngujum tudah ukal ngicha ke ukal nya ke berani agi. Nyadi dipajak sida bejalai iya menyuh semak laban Gura tu nemu utai dia. Au mas ditu. Endur kitai ngaga langkau pemasuh. Pia deka. Gura bejaku enggau sida tuai rumah ukau. Nyadi kenu ku beri cherita sida lalu bemalam dia. Nyadi maya hari ke malam sida lalu mansang kin nadai dabas pengerapit rumah. Laban kebuah enda dabas Gura tu udah nemu rumah nya suba bisi deh cherita ke ngagai ukau. Nyadi nganti maya ke patut enu nyerang aja sida kin. Chukup maya kenu ku cherita, pama bai ukal tu nadai begalau-galau te datai meh sida iya te debai iya tunu gura rumah sida Kachung nya. Kenu ko nyo ta nadai penyadi meh rumah sida Kachung ta enda berasai nyemeru. Bala sida Kachung serumah nya kenu ko pansut demal ke orang pansut demal ke orang. Nadai penyadi meh sida dia. Ambih. Anang ga sempat bepadah. Mayung enda sempat rumah ga udah angus. Tak semina ulih ngerari kediri aja. Tang rari demal ku orang ga. Dipa orang. Laban orang endang sigi udah besedia. Kenu ko cherita ambih bala sida ba rumah Kachung tu punas enggau payang-payang empu. Nya. Payang ambih enggau orang bukai dia, orang ke bujang semua nadai agi tinggal nibuh kira orang ke tuai. Nyadi bejaku tu udah ukal bah dini utai ke bangat kering bangat tegal dedinga dek. Iya ke disebut dek. Enti ba rumah tu. Nama tak nadai siko mansut kediri ke kering tegal nya deh. Pia deh ko Ukal bejako enggau Gura. Heh. Nya ku nyebut aku madah ke dek enti besatup enggau dek. Sigi nadai sida iya. Tang enti kami aja enda sigi enda tan laba orang rumah tu. Ditu meh ku orang dek kerari kami suba. Sida ngalah ke rumah kami kin. Rumah kami ke punas angus betunu orang tu meh ngereja ke. Pia deh ko Gura tadi. Neh nadai ga tunga sida iya pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita Gura nya ke mansang kia tadi ngipa ngipa lanjut ke engka bisi rari. Tang iya enda tepeda ke lanjut nadai mung bejako meh. Enti lanjut nya agi bisi lari peda iya. Sigi tangkap iya baru tang lanjut nadai da peda iya lari. Nya. Nyadi nama da sida iya lalu begumpul kepala ke ulih sida dia. Kasih amat rumah Kachung tu lingkup ah. Laban laban sida sida ukal kenu ko cherita nyadi payang. Angka ukai mati bepantap payang tu laban iya ke nyu tuai. Angka iya enda sempat rari mati empa api dia laba ku payang laban sida iya nadai disebut bepantap enggau payang. Payang tu enti bepantap enggau orang umbah iya ga payang tu. Tang enda nemu laban iya ke nyu tuai angka nya angus empa api payang nadai disebut bepantap tang dipadah ku ditu payang ukai payang rumah tu udah angus. Nadai agi, nadai siku mensia ke agi bisi tinggal ba rumah nya. Kenu ko, no. Nyadi leka kitai sida iya ke ba rumah tu udah nadai agi. Diatu kitai nyau ngenang sida ba rumah Lichong. Kenu ko, laban tudah Jabong ke madah kediri belelang nyau udah bisi meniga taun. Nadai ga datai, enda ga pulai. Nyadi Unyu enggau Layun pan nyau udah tuai amat. Enda dapat nasib bisi lanjut enggau dia ti nadai lanjut pedih enda seduai. Kenu ko cherita. Nyadi lanjut ke ngembuan nyaga apai enggau indai Jabong manah laban iya endang sigi amat ka ke Jabong. Kenu ko mayuh meh orang dia ke nunik-nunik. Madah ke laki iya nadai pulai semua tai iya enda peduli ke nya endang sigi amat nganti Jabong. Kenu ko nya nyadi Jabong tu ke belelang. Iya endang sigi ngerari kediri ari lanjut. Nya kebuah pengelama seduai iya jadi, iya enda begulai enggau lanjut nya tinduk, tinduk deruai ba padung belama. Nemuai kin baka nya, pulai kia baka nya. Laban iya enggai ngachau, enggai buya lanjut, iya sigi ukai ka jadi enggau nya. Tang ka enda nyanggup maya nya suba, iya enggai ngemalu lanjut. Nyadi sekali tu, kenu ko iya. Mutus ati ninggalka lanjut nyau betaun deh. Kenu ko cherita nadai pulai. Nyadi leka kitai ga ngenang jabong iya ke belelang tadi. Diatu kitai nyau ngenang lanjut begulai enggau Unyu enggau layun ba Rumah Lichung dia. Laban ke nyau lama udah ga jabong nadai dia, dia meh ngemai entua iya nemuai ngagai rumah sida iya kin ngagai rumah Kachung. Nyadi tak bejalai meh sida iya nuju rumah Kachung mah iya ga penyauh nya. Nyau semadi Unyu enggau layun ke enggau iya laban nyau tuai amat deh. Ka enda menantu mai menantu meh nya. Iya ga diau dia, iya meda pemanah. Nama tu lanjut nya ngibun seduai iya ga nyadi titih ke meh enda dapat titih ke meh. Sekali datai ba rumah sida Kachung peda tak tunggul aja rumah ke tinggal. Nadai meda mensia. Nya meh kenu ku cherita. Lanjut ke nyau rauh-rauh nyabak. Meda rangkah rangkah rumah dia. Nyadi nyu ke puas bejalai ba sebelah tengah laman dia meh meda rangkah-rangkah tulang mensia ke betegaring dia. Mayuh rangkah tulang nemu sigi dalah ke munsuh ba rumah tu. Sayau amat meh jabung nya ngelama nya ga belelang enda pulai pia deh ko. Sebana tudah lanjut. Au enti jabung nya bisi ditu enda utai tu nyadi. Pia deh ko lanjut. Nyadi nadai ku enggau utai nya ga udah nyadi enda nemu mulai ke iya. Nyadi debai unyu enggau layun pulai ke ngagai rumah sida ke iya baru. Tang taja pedatai dia. Tak lain pendiau lanjut diatu kenu ko laban tusah ati ke apai enggau indai tak mati enda nemu enda ditemu deh sida nya ke mati ukai apai enggau indai aja sida ke serumah ke bukai bela mati magang kenu ko cherita uhh nyadi nyu balat enda tusah ati becherita sida unyu. Layun nya tadi enggau sida serumah iya pan orang dia bela sinu magang ninga cherita sida tiga nya tadi. Uhh kasih amat jabung nadai ke ditu. Au rumah kitai tu enti sema munsuh nya kitu ngalah kitai enda menyamai jabung tu belelang lama nya. Pia deh ko. Sida iya dia sebana ga. Nyadi kenu ko cherita, Jabong ke belelang empai bisi ati ka pulai. Jam kitai ke nya udah ngemai aku pulai. Au peninga au cherita Jabong ba tusun ke 16 leka ke ditu dulu. Nyadi tusun ke 17 aaa dia kitai ninga ila pulai ke enda Jabong ba tusun ke 17 Bekeni enda iya enti udah nemu rumah sida payang nya udah angus detembu ke bala sida ukal uhh ba tusun ke datai kitai ninga kati ku gaya bini iya lanjut agi nganti iya kemaya nya semua nya nyadi ba tusun ke ka datai. Nyadi sekali tu leka aku ditu arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.